Bati kaisa tukai chaham ta. Nung himo ma thung no. Nung te. Tonga di. Tonga di. Onno phai no nung nogo tang phurungya ba. O fruity rok khibina parisa. Fruity packet dong. Kosubari ni to ma ba thon. Chito tongo, rang rang tongo. Da James. Tongo, tongo, tabok kari, tabok. Ang to makai ton ribe ke. Bas. Khumbar ya chinaro je tangmano thum tok taba. Kami lo. Tini khesari rok songlai, tini kuthum laina nangkha, tamno bagwi, tamni bagwi? Hambai, puilano chini media rokno. Tam hwnkhe seman 2022 bisini hoite bisini swkang 2021 o chini, 2021 o, chini Lata Mangeshkar, bo gan rwchapna kwrwng, bini khorang kwtwi bai rwchabwi khwnarimani bagwi chini oro chini ko Asrambari assembly bai khopjak Lathakolok bisini chini kaka Rajendra Debbarma bo bono khub hamjago, bini kotorma bini tam hinani fan Kokborok bai tam hinkha abo hamjakmani kwlaio, hwnkhe aboni bagwi bo seman bo khaio, semano bo khub wngwi wngorok chwng Facebook rogo video ri maliya, YouTube rogo wngo khai maliya. Obo hai khe panda rok khlaina nangkha. Hambai, chini takhuk media rokno. Tini je oro panda khlaimani, ang to sama bo bisi bo khaikha, ko tini bo khaio. Khaimani karon wngkha chini prothom chini Kokborok no ma sanai, chini mani kok, hukumu mukumu, chini culture, chini bukung barani kokrok. Tini takhuk Da Bimol Tulasikor amchaini bo kaisa rwchapmung kwrwng, bo kokthai kholwi, kokthai swiwi, bo kwbangma nangkukma nangkukma gan rok rwchap khwnari langkha. Bo tini thwi thangkha, thwi phano bini khorang rokno ang belai hamjago. Ang simi ya, Tripura hasteni borok, joto lukurok. Rwchapmung rok nwng rwchabwi da khwnari mano? Bini gan rok khai to, ta phaiya rok wng tongo ta, tang hwnkha khai. Kisa misa phano. Ang kha, mane ati, nai. मोहब्बत की तरफ है, उधर भी है। Omo hai rok ta, a gan rok. Teibo kwcham kwcham tongo bini, hai phano paiya rok wng tong ta. Belai hamjago bono ang. Hwnkhe chini rikha, mom duk kathi rok, borok phok rikha, bini mantri o. Hwnkhe omono samung kaisa. Hwnkhe chini Kokborokni pore se chwng buini o thanai. Hwnkhe tabuk Lata Mangeshkar. Lata Mangeshkar to buji to saimano. Kongkila Konthoshri Lata Mangeshkar. Bini kaisa bumung tongo biswo. Bo sudu Bharat ha kotor ya. Bo tini Indonesia hoite arombo koriya, Malaysia hoite arombo koriya, sara biswo bo sudu Hindi Bangla ya. Bo Gujarati, nini Maratha, bibhinno jati, bibhinno bhasha bo rwchap kwlang thaka Bharat ha kotoro. Emonki gan rikha bo 26 January rogo, jemon o Hindu Sena rok jara kha. Sudu ang simi ya, ani parani onek bororok sohijak khaikha, sai saijak khaikha. Hingkhe omo haino ang joto sombhob ang bosor ki bosor bono bosore ekbar mane palon khai thana aswkno a kok thang saino pai rikha.